parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Coran bonvenon, carai auscultantoi, en la 1212 elsendo de la Esperanto Radio Varsovio. Gi audiras sabate la 25 de februaro 2023. Pasas unu jaro post la rusa invado contra Ukrainion, kiu ekde la unua tago farigis la ĉeftemo de la polaj amaskomunikiloj, en la contexto de la tui donita senavara helpo al ucrainanoi cae malfermo de la polei limoi por ciui translocigiantoi. De la subteno de la polei autoritatoi por la defendanta sin Ucrainio cae diplomatiai agadoi por crei vastan fronton contra la agresinton. La espero che la conflicto povos baldau finigi ne scenas baldau realigi. Kiel diris interalie la generala secretario de NATO Jens Stoltenberg antaŭ kelkaj tagoj en Bruselo, ne vidas neniujn signojn, ke prezidento Putin preparas sin al paco. Lige kun la unua datreveno de la eksplodo de la milito en Ukrainio, la generala asembleo de la Unuiĝintaj Nacioj proklamis rezolucion pri ciu flanca justa cae firma paco en Ukrainio conforme alla charto de uno. Gi alvocis Moskvon al senkondiĉa retiro de siaj trupoj el Ukrainio cae ĉesigo de la milita gadoj. En la hodiaŭa programo bonvenigas vin Barbara Pietrzak, Milada Szwedo, Pamela Krzypkowska kaj Maciej Jaskot, proponante aktualaĵojn, nea scienca temo liveras interalie informon pri plia kapablo jam en praktikigita de artefarita intelekto. Lige kun la unua datreveno de la milito en Ukrainio, Vinil Cosmo oficiale aperigis la unuan bitan albumon de Gele tra la sonĝoj. Al ĝi ni donos la atenton sekve. Komence bonvolu aŭskulti aktualaĵojn. Ĉiujare lige kun la Monda Tago de Homoj Labordependaj, do labormaniuloj, aperas raporto de ADOPO, Homoj en Laboro, la globskala alrigardo alla laborforto. Ĝi koncernas problemon, kiam estas perturbita en la homa vivo la ekvilibro inter laboro kaj aliaj vivsferoj. Evidentiĝas, ke poloj ĉiam pli ofte laboras kromhore. Sekve laŭ esploroj dum unu semajno ili laboras averaĝe 4 horojn 48 minutojn senpage. Pli ol 25% laboras senpage de 6 ĝis 10 horoj semajne. Laŭ la antaŭa esploro, poloj laboris averaĝe 4 horojn 30 minutojn senpage. Ĉiare 2022 tiu mezumo altiĝis ĝis 4 horoj 48 minutoj. Pli ol 34% da poloj deklaras, ke ili pretas labori pli da horoj kaj tagoj semajne, se tio ligiĝus kun krompago. Laŭ la sama raporto de ADOPO, en la monda skalo ĉiusemajne dungitoj laboras averaĝe je 8 horoj kaj 30 minutoj pli ol antaŭvidas laborkontrakto. En Eŭropo je 7 horoj kaj 45 minutoj.
Quancam pos du pandemiaroi shainis che laborantoi cutimiges alla distanza cae hybrida laboro, cae che estis elaboritai normoi ebligantai conservi equilibron inter la profesia cae privata vivo, tamen tiel ne estas. La opinisonda firmao Cebos informis che en 2011 eg 1% da poloi luctis cun labordependigio. Psicologoi avertas che por ne fronti san problemoin oni ne superu la 40-horan laborsemainon cae fixu clarain limoin ciui apartigas la privatan cae profesian vivon. Kiel informis komence de februaro 2023, Radio Zoo, baze de opinisondado komisiita de gi al la laborejo Ibris, pli ol 80% de la enketitoj kontraŭas la forigon de la kontantaj pagendecoj. Temas pri la opinio same de la plej aĝa, kiel ankaŭ de la plej juna generacioj. Nur neplenai 16% de la enketitoi desirus che pagendezo per carto, telefono au poŝhorloĝo plene anstataŭigu kontantan monon. Decide por forigo de la kontanta mono deklaras sin 3,4% de la enketitoi. 12,4% de la respondintoi preferus tiun solvon. Ekde la unua de januaro 2023, la patronoj de la Varsovia Bestoĝardeno fariĝis Antonina kaj Jan Žabinski, legendecaj figuroj konstante ligitaj kun ĝia historio. La geedza paro eniris la historion de Varsovio kiel arkitektoj kaj kreintoj de la moderna bestoĝardeno, kiel elstaraj herooj, kiuj dum la dua mondmilito estis savantaj judojn el la Varsovia getto kaj soldatojn de la konspira landa armeo AK, donante al ili rifuĝejon sur la tereno de la bestoĝardeno. Jan Žabinski estis la organizinto de la Varsovia Zoo-Giardeno kaj ĝia unua direktoro. Tiun ĉi funkcion li plenumis ekde 1929 ĝis marto 1951, kiam li estis demisiigita pro sia dummilita konspira agado en AK. La 11 de marto 2023 oni solenos la 95. datrevenon de la establo de la Varsovia Bestoĝardeno. Verso vio parolas en Esperanto. Just give me a little.
Tra la sonjoi, la titola canzono della unua bitigita albumetto de Gele, aperigita de Vinyl Cosmo, al chiuni referenza semi al sendo de venis la concerto de Gele, dum Arcones, 2019. Parolas Esperanto Radio, Varsovio. Scienzistoi en la chemia facultato della Jagellona Universitato en Cracovo creis materialon kiu povas forigi negravajn ostomankojn. En la formo de hidrogelo gi estas injekciata en la lokon de ostomanko kaj sekve na temperaturo de 37 Celsiusaj gradoj gi tie stabiliĝas. Algluigiante alla ostohisto, gi rolas kiel scafaldo, sur kiu dum natura biologia proceso, creigas nova ostohisto pleniganta la truon. Gi ne sole reconstruas la ostohiston, sed povas servi kiel portanto de medicamentoi contrau osteoporoson. Tio havas multan gravecon, char tiui medicamentoi havas fortein flankeficoin. Tio ne okazas case de hidrogelo, kiel portanto de medicamento, kiun oni aplikas ekskluzive en la lokon de malsanaj histoj kaj ostomanko. Tiu preciza aplikado eliminas flankefikojn kaj krome ebligas apliki pli grandan koncentriĝon de medicamento, kio grandigas la terapiefikojn. La componantoi de la nova hidrogelo imitas la naturan consiston de la ostohisto. Troviras en gi interalie collageno, hialurona acido kaj polisaccharido, kun kontraŭbakteriaj, kontraŭinflamaj kaj kontraŭdoloraj proprecoj. La utiligita en la hidrogelo hidroksiloapatito en la vivaj organismoj rolas kiel la ĉefa neorganika konstruelemento de la ostohisto decidanta pri ĝia firmeco. En la hidrogelo de poloj sciencistoj ĝi plenumas analogan rolon. Sed kiel atentigas sciencistoj, tio ne estas ĉio. La decida malkovro koncernas la iam menzitan eblecon apliki en la hidrogelo popularan medicamenton en la curazado de osteoporoso, kiu neblas apliki rekte en la malsanan lokon. Alla gis nunei positivai testadoi estis subigitei nur musoi. Nun oni certas investantoin por pliei examenadoi, inclusive de clinicai testadoi. AI Aquarium estas la unua en la mondo inteligenta akvario, kiu uzas la virtualan fuziteknologion por disbildigi realtempe informojn pri la mara vivo konforme al la rigardolinio de spektanto. Kun 98% precizeco, la sistemo dinamike rekonas, identigas kaj bildigas la bestospecioj. La akvarioj en zoogardenoj kaj marakvarioj ĉiam abundas je specioj de kiuj malfacilas forŝiri la rigardon, kvankam sen specializaj konoj malfacilas difini, kiun oni rigardas. Helpa tiurilate estas la inteligenta akvario disponanta pri la opcio sekvi la rigardon de la spektanto tuj rekonante kion tiu rigardas. Pri tia opcio disponas jam Nacia Muzeo de la Mara Scienco kaj Tekniko sur Tajvano.
Dank al la intelligenta tecnologio de Esplor Instituto de Industriae Tecnologie. La troviĝanta en la akvario kaj direktita eksteren kamerao 3D kun profundsensilo spuras la okulojn de la observanto por difini lokon, kiun tiu ĉi rigardas. La alia kamerao direktita al la akvario sekvas la situon de ĉiuj fiŝoj en ĝi enestantaj. Fine la objekta rekon algoritmo koherigas ĉiun fiŝon kun fotoj de konataj fiŝospecioj en la komputila datumbazo kaj analizas la registraĵon realtempe. Komparante la rigardolinion de la spektanto kun fiŝpozicio, AI Aquarium difinas ne nur tion, kiu specia fiŝo estas observata. Krome sur la diafana ekrano mikroLED, troviĝanta antaŭ la akvaria vitro, tuj apud fiŝo bildigas informojn, kiuj ĝin koncernas. La vizitanto pere de simplaj gestoj povas devigi la sistemon liveri pli da detalaj informoj. La sistemon de la rigardosekvado kaj rekonado de objektoj en AI Aquario ne influas tiaj faktoj. Kiel la ĉirkaŭa lumo aŭ akvodiafaneco, praktike do la teknologio funkcias en ĉiuj kondiĉoj. Parolas Pola Retradio en Esperanto. Se mi imagas, estas unu el la dek kvin kanzonoj, kiuj ĵus aperis en bitalbumo de Žele, Žele kaj Lena Vilke, prezentita de Vinil Kosmo la 24 de februaro 2023. Kiel muziko video ĝi lanĉas ĉi tiun albumon. La dato de la prezento ne estas hazarda. La unua datreveno de la rusa invado contra Ukrainion. Kiel informas Vinil Kosmo en sia retejo, jam en 2012 Vinil Kosmo proponis al Ukraina Germana Duopo Žele, Ženja kaj Lena Vilke distribui iliajn albumojn en sia Esperanta muzikkatalogo. Kaj finfine, ĉi-jare tuj post jes, kaj dank al helpo de Tomio de Lopogo, ĉio glatiĝis kaj oni ricevis la materialon necesan kaj petitan por prepari la biteldonon de la albumoj de Žele. Ĉio ĉi fruktis kiel la bita albumo tra la sonĝoj, kiu origine aperis sur mem eldonita kodo en 2010. Vinil Kosmo jam informas, che aliei albumoi de Žele alvenos en la musican platformon iom post iom inter la jam planitei aliei eldonoi en la venontei monatoi. Žele, la familia duopo Ženja, la filino, kaj Lena Vilke, la patrino, estis fondita en 2009. Ekde tiam ili prezentas publike en la Esperanto medio diversajn laŭstile plejparte lirikajn kantojn, ankaŭ kun elementoj de ĵazo, kun influo de ukraina muziko,
laste inplektante ankaŭ ukrainajn popolajn kantojn en Esperanto vesto. Unu vorte temas pri repertuaro tre melodia, belsona, tauga por ĉiu generacio, akompanata de piano, gitaro, ukuleo, violono, metalofono kaj akustikaj perkutinstrumentoj. Lena naskiĝinta en Germanio plenkreskis en Ukrainio, kie ŝi studis muzikon. En 1924 ŝi esperantistiĝis en Kievo. Esperanto fariĝis ankaŭ ŝia kaze ed Esperanto, kiam ŝi edziniĝis al germana esperantisto Dieter Wilke kaj ekloĝis en Germanio, laborante kiel pianinstruistino en muzika lernejo. Ženja, la filino, do kreskis en internacia trilingva Esperanto familio. Kiel infano ŝi frekventis muzikan lernejon en la familia Sved, lernante ludon per piano, gitaro kaj violono. Siajn muzikajn studojn interalie ŝi kompletigis en Bremeno. La ĉefmotoro de la duopo, al kiu instrumente en la lasta tempo aliĝas ankaŭ la kuba edzo de Ženja, estas Lena Wilke. Ŝia unua memregistrita kodo estis titolita "Dankali vi" kaj aperis jam en 1993. Poste ĝi aperigis pliajn kodojn "Tra la sonĝoj" 2010, "Sento kaoso" 2013, "En Esperantujo" 2014, "Kukoj kaj fromaĝ" 2017, "Stacioj de l' amo". Ĉiuj albumoj estis registritaj en la urbo Sved en Germanio en la studio de la loka muzika artlernejo. Se temas pri pli fruaj jaroj, certe kelkaj memoras Lena Wilke el la Universala Kongreso de Esperanto en Berlino en 1999. Malfacilas mencii amason da pliaj eventoj dum kiuj ŝi mem aŭ kun la filino koncertis. Lena estas la aŭtoro de dekoj da originaj Esperanto-kantoj, komponante muzikon, verkante aŭ tradukante vortojn. Ŝi adaptis multajn ukrainajn popolkantojn. Ĉi-lastaj en abundo troviĝis en ŝia lasta koncerto dum Arkones 2022. Tie Zelena estis la unuan fojon, sed la duopo ofte gastis en aliaj eventoj kiel Noro, Somere, Psi, Jes, Ses, Festo. Ilia etoso speguliĝas en ŝia kodo en Esperantujo, ankoraŭ nebitigita, el kiu ni elektis por la adiaŭo la kanzonon en Esperantuj, memorigante ke la bita albumo de Zele "Tra la sonĝoj" jam atendas vin ĉe Vinilkosmo. Kiom da sentoj, abundaj eventoj en Esperantujo, kaj ni por ĉiam restas junuloj en Esperantujo. Kiom da varmo, kiom da ĉarmo en Esperantujo, kaj ni neniam sentas vin sola en Esperantujo. Dum la jes aŭ noro, dum Arkones aŭ festo, renkontiĝas amikoj, bonvenitaj kun esti, do plezuru kun ni la etoson unikan, amuziĝu kun ni kaj brakumu amikoj. Vegetaranoj, ĉion manĝantoj en Esperantujo, handikapuloj kaj samseksuloj en Esperantujo, ĉirkaŭ brakumoj preskaŭ parencaj en Esperantujo, nun geamikoj, poste geedzoj en Esperantujo. Dum la jes aŭ noro, io fose aŭ festo, renkontiĝas amikoj, bonvenitaj kun esti, do plezuru kun ni
la eto salonikan kanto kune koni kaibra kumu amikoi. La rincontigio con Gele, Genia kai Lena, kai inia bit albumeto Tra la sonjoi, pretigita de Vinil Cosmo, estis la lasta programero en nia hodiaŭa Esperanto elsendo el Varsovio. Kun la espero ke nia programo plaĉis al vi, ni atendas viajn reagajn opiniojn kaj komentojn, vian subtenan helpon, por ke ni povu daŭrigi nian laboron. Koran dankon kaj ĝis la raŭdo, sinjorinoj kaj sinjoroj. Concerto belega en Esperanto. Kiom da nomoj, talentaj personoj en Esperanto. Jean-Marc kaj Natasha, Guillaume kaj Milano en Esperanto. Krio de morto, Platano kaj Jomo en Esperanto. Anjo amika kaj amplifiki en Esperanto. Kaj Johnny M. kaj la kuracistoj en Esperanto. Por ĉiam persone eĉ subtione en Esperanto. Dum la jes honoro, dum arkones aŭ festo, renkontiĝas amikoj. Bonvenita e con esti, do plesuro con ni. La eto son unica, amusitu con ni, cae bracu.